Aijja añárar koumor lidar Masaf Muhibullar yad gori loiyóre mojlisor mazé endilla onoráttu gorot asó de tolla aijja mojlisor mazé aiccó de yíanor mazé. Ar Muhibullar dar femilir torfóttu ar añárar ARSPH or torfóttu onoráre abar cúkuriya. Tóile añára mastor Muhibullah hoódde íba ki? Ar mastor Muhibullah hoódde íba horíya, íba ki? Íba ki goittó de? Tóile jinis inor babote añára kená gorí mani diyasana goijjum de riya. Tóile añárar mastor Muhibullah hoódde íba, íba Arkanor, íba Mongdur uttore zinnán niki Tekkaiya buli hoó, Borma hotár mazé. Añára Ruáingga hotár mazé zinnán Caikkeinna hoó. Tóile íba óilde Caikkeinna hoór Moulana Fozol Ahmodor fua, mastor Muhibullah. Tóile mastor Muhibullah hoódde íbaye nizor otonor mazé fonná foranor fore íbaye Aikkaf zinnán Saitwa University buli hoó, Aikkaf Universityr mazé zaiyóre íba botany loiyóre digiri re hásil goijjé. Tóile yar fore íbaye digiri hásil goronor fore yó íba nizor otonot aiyóre íbaye boi no táke, endilla insaniyotor ham ókkol, nizor elakar torki ókkol, yáto endilla NGO ókkolor mazé zaiyóre íbaye nizor koumor, nizor communityr ham ókkolore íbaye lagatan gorat mazé accíl. Tóile yar baade zaiyóre íbaye fottí fara fara nizor koumor zulum ókkol, nizor koumore nasa gáiye ki zulum gorédde, maiya gáiye ki zulum gorédde, fulice ki zulum gorédde, miyaisainor mazé ki zulum gorédde, endilla sorkaror department ókkol zedún asé, inor zulum gorédde inore íbaye fottí fara farattú manúic ókkol toiyar gorí, endilla zulumor bisarolla ar zulumor abasin beggún duniyar hañsé íbaye entu táiyore tuli dóitto de bútore. Tóile yar fore zaiyóre íbaye 2010ot mazé íbaye zinnán mani BMRD hoiyóre accíl, Mongdu Busidongor elakar zinnán uggwá mani elaka torkir babote goittó de uggwá association, íbat mazé íba chairman hísabe accíl. Tóile íbaye ódede Mongdur uttore doine Busidongot endilla Aikkafot zaga bo zagat mazé ódede torkiyotor ham ókkol ódede goijjíl. Yá baade yó zennún niki 2010ot mazé Ruáinggar MP ókkol óiye, inore íbaye beca beci modot ókkol goijjé. Íbar modotor zoriya aijja Ruáinggattú ódede parliamentor mazé Naypyidaw foijjonto zaiyóre MP gorí faijjé Ruáinggar. Ar MP cúde MP gorí faijjé de no, Ruáinggar zulum zedún asé, mani añárar Arkanor bútore Ruáinggar uore ze sorkari department ókkole zulum ókkol goijjé de asé, endilla regional law loiyóre decor mani kanun, endilla forok goré de kanun ókkol loiyóre zedún niki goijjé de asé, in beggúnore ódede íbaye parliamentor torfóttu zedún tuli diya forer in parliamentor mazé diyé, ar duniyare zedún diya forer in duniyar mazé diyé. Yar baade yó íbaye aró uggwá íbaye team toiyar goijjíl de, team íba ódede fottí fara fara foijjonto manúic rakí. Ze Ruáinggar uore zulum gín goijjé, ze farat mazé hon farat hárahári ki goijjé de jinis ín, mani detail loi baade ódede duniyare ki tuli diyé jinis ín. Tóile ín óilde añárar fuañre zedún ham goijjé de manúic ókkol asé re, dóro añára accílam, endilla mastor Suhaib accíl, aró aró endilla ókkol manúic ókkol Bormar bútore fottí fara fara íbattú manúic ókkol accíl. Tóile íbaye ódede Bormat táite yó gulir tole, aijja cúde kempot aiyóre ham goijjé de no. Bormar mazé táite yó gulir tole tákiyóre íbaye koumor dukkór, hostor, bisaror, zulumor hotá ín beggún duniyare tuli dóijje de bútore, mani íba endilla uggwá mastor Muhibullah. Íba yáloti nizor koumor ham gorí aiyé, nizor koumor lidar gorí aiyé de endilla uggwá manúic. Tóile 2017ot mazé zaiyóre, zinna Bormar military ye, Bormar sorkare Ruáinggar uore koum fura de torikare goijjé, genocide goijjé. Tóile genocide íbat mazé mastor Muhibullah hoóde íbaye genocide ottu endilla foran basaiyóre Bangladecor mazé 2017ot 2.5 lak manúic aiccé de er bútore mastor Muhibullah hoóde íba uggwá yó ódede er bútore camil asé de er bútore. Tóile mastor Muhibullah Bangladecor mazé ónor fore yó, foran basaibálla ónor fore yó, tar falor facar mazé tákiyóre íbaye ek mac uddá boi no táke. Íbaye oinno oinno ham goijjúm boi, nizor górolla, nizor family lla, en hoiyóre íbaye boi no táke. Íbaye ódede nizor koumor hamolla, zennún Bormar sorkare zulum goijjé, Inor bisar faibálla, inor hók, Ruáingar hókore faibálla, ar cántire faibálla, íbaye kempor mazé zodi fottí kempottú manúic ókkol loiyére, íbaye nizamor nizamor mazé ham ókkol gorí, óde haré maijjé dé, haré dóijje dé, hon farat hodún zali diyé dé, iín beggúnore loiyére duniyar hañsé tuli dóijje. Duniyar hañsé tuli dóronor zoriya, aijja duniyar dase mani ICC hoilé hoó, ICJ hoilé hoó, óde beggúnot mazé Mastor Muhibullar dó, Mastor Muhibullar fúañre ham goijjé dé zedún asé, iín beggúnor kurbani iín ódede ICC dó ICJ r mazé koumor torof beggúnor torfóttu ódede modot ókkol ér aiccé. Maijjé dóijje, haitté gór zali diyé, iín beggúnore tuli dóijje dé jinis iín ódede añárar bisarolla hazot aiccé. Tóile yá baade óiye Ruáingar hókolla ódede ham gorí giyé, ar zinnán ekkán añára Ruáinga kempot zedún refuji óiye dé asé, iín beggún keéne mani izzot kodoror sáñte ar nirafotor sáñte Bormar mazé firi táki fari. Hás gorí íba repatriation hoó de yián keéne aró ótonor mazé wafes zai faijjum, yiánor bicí uttor diyére ham yiánore ar dase muúmikká baráiyére jinis yiánor uore fikir aiccé. Ar ekkán cánti, cánti hoó de yián añárar koumor bútore moulovi sáb ókkol, mastor sáb ókkol, héndilla hoicca fuain ókkol, héndilla fottí maiya fuain ókkol, fottí mani faátor manúic ókkol dase mani ettefaki tákiyére keéne koumor bútore hoijja fozzat no cánti hoó de yiánore aní fare dé, yiánor fikirot mazé accíl dé er bútore. Yá baade Arkanor zobinot mazé fottí koum, ze koum ók, Arkanor zobinor uore keéne cánti loi táki fare, keéne Ruáinga lóti cúru goríyére fottí insánor hók loiyére zobinor mazé táki fare, Arkanore keéne cúnar Arkan banai fare, yiánor fikir accíl dé, íbaye ódede Mastor Muhibullah ze. Tóile aró íbaye kempottú táiyére héndilla Geneva foijjonto, Donald Trump foijjonto, Amerikar raza foijjonto, Ruáingar zedún dukkór cúkkor hálot ókkol asé, íinore tuli dóijje dé er bútore, onora beggúne hoói fari dé er bútore. Tóile aró héndilla Mastor Muhibullah ye koumor babote becá becí ham ókkol goijjé dé asé, hehóne gorát asé. Héndilla Mastor Muhibullah zodi cóhid óiye dé óileyo, kintu Mastor Muhibullah ye ze ham gínore dase mani zari gorí diyé koumolla, jinis ín aijjó no asé. Jinis ín aijjó Muhibullar sáñti ókkole ar femili ókkole ar héndilla Mastor Muhibullare ador doya goré dé añárar koumor manúic ókkol, moulovi sáb ókkol, mastor sáb ókkol, héndilla najuwan ókkol, beggúne ódede ham ínor uore lagi táikke dé asé. Keéne Ruáingar hókore faibó, ar keéne Ruáinga hoó de nizor ótonor mazé repatriation ói faribó izzot kodoror sáñte, ar keéne cánti faibó, ar keéne bisar faibó, iínor mazé Mastor Muhibullah hoó de íbar, ar íbar fúañre sáñt accíl dé lagaton asé, íbaye zinnán niki gas lagai di giyé goi, íba aijjó foijjonto zari asé. Tóile onora ódede Mastor Muhibullar fuain cúain loi, ar íbar sáñt ham goijjé dé ín loi, ar Ruáingar oinno murubbi cúrubbi loi biyasana goríyére ódede íbaye zinnán goijjé ín onora í beggún gorí zai faribá. Tóile assalamu alaikum. Tóile añár eddúr loi céc gorí, taim, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.